Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Und fertig. Los, los, los!